Vaj ne. Cas zaum tib tug niag uas ncaws hau nco ntawd xwb. Siab dhau li os. Tib tug los ua tsis tau noj thiab, tsam no yuav cas ne. Xav hais tias yog tias yus lam muaj tus phooj ywg no yus tuaj na, tej zaum mas ntshe yuav ua tau xwb lauj, tiam sis ib leeg xwb ne. Yog hais tias lawv muaj txoj hmoo na, es muaj ib tug phooj ywg twg tuaj txog qhov ntawm no na, yuav thov kom nrog yus ua thiab. Kom mas tej tsiaj loj loj li no mas thiaj li tau nyiaj suav suav no thiaj tau tham. Nyiaj los tsis muaj, khwv los khwv tsis tau thiab. Tsam no yuav cas lauj, nyuaj siab dhau li. Tsis paub xyov neeg dab tiag ne, ua cas zaum tib tug niag os zoo nkaus li os tab tom nce dab ntub ntawd ntag. Tsis mus xauj seb neeg dab ua cas zaum tib tug niag os ntawd xwb. Ub, tej ho zoo ntshe, tej zaum ntshe muaj dab muaj tsov kab. Ua siab mus no seb yog neeg dab ua cas lam tuaj zaum tib tug niag os zoo ntoo ntawd ne. Npawg, yog neeg dab no, khiav, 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 khiav. Txhob khiav mas npawg, yog kuv xwb os. Txhob ntshai, kuv yog neeg os, kuv tsis yog dab os. Los, tom no peb muaj dab tsi peb mam sib tham os npawg. Los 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 tom no, los los tom no. Ub, es npawg, koj yog tib neeg thiab los? Xav tias ntshe koj yog tsov no thiaj khiav xwb os, tsis ntawd no kuv yeej tsis khiav li os. Yog ces los kuj los xwb, tias koj tib neeg thiab no, los xwb tiag. Tham tso. Ub, koj los npawg? Kuv xwb npawg. Ua cas yuav ceeb tag npaum li os npawg? Tsis li, zoo nuj txeeg xiab xwb, xav tias ntshe tsis muaj neeg tuaj no thiaj li ceeb loj tag npaum no thiaj khiav puas tom koj los txog nram no na lauj. Tiag tiag mas ib leeg xwb na, tuaj plaub ho zoo tej no xwb no yeej txaus ntshai tiag tiag li os npawg, tiam sis mas tsis tas nyuaj siab tsawv thiaj li khiav xwb las, ntshe tsam muaj tsov ne. Kuj yog koj ntag, tub tsis hais os, muaj dab tsi os, khaub nploog saum tej na, tshuab cua nrov vij voog vij voog xwb ces kuv ib leeg xwb na kuj tsis tau luag thiab na, ces kuv npawg koj twb yog ib kawm koj thiaj li ib leeg tuaj plob rau lub hav zoov, lub hav zoov no na. Kuv hnov hais tias lub hav zoov no na muaj ib tug loj tshaj plaws no, niaj hnub no tau tom lawv tej nyuj tej tim nyob ze ze thaj tsam tsis tag chaw no. Tiag ho npawg ho. Ub, yog ces wb ob leeg na, koom tes cuab xwb tiag. Hais tsis mas kuv tsis xav tuaj, yog hav zoov seb puas muaj lub chaw uas tsheej cuab niag tsov ntxhuav ntawd no ces. Koj tuaj twg hnub no? Kuv tais kiag nyuam qhuav tuaj xwb npawg. Li ntawd los li koj tuaj ob qab zog na, kuv tuaj tau ob hmo nram kwj ha nrad na. Ub, koj txawm tsis tuaj tau ob hmo nrad tiag? Tiag, tiam sis kuv tuaj tau ob hmo nrad na, tiam sis dab tsi los tsis nqa na, nqa tib rab riam, hab nqa mov noj xwb. Npawg, koj tseem nqa ib rab riam thiab nqa mov noj, kuv ces dab tsi tsis nqa li os, tsuas nqa tau ib rab tau qw tus laim pub tom txoj kev ntawd xwb os. Tes do xwb. Tes do xwb las npawg, xav tias phom los tsis nqa thiab. Phom kuj tsis nqa thiab na. Kuv mas kuv tseem nqa phom tiam sis kuv muab cia phom nrad xwb os. Cia siab xwb npawg. Mus xwb, mus nrog kuv cuab kuv tso. Tsis tag ntawd na, mus tom koj wb tham tso. Mus sib tham seb li cas yom. Sib tham mam npaj na. Ze ze ntawm tej no xwb lawm es. Yog kawg npawg. Ub npawg, koj, qhov no yog koj tab tom cuab puas yog? Qhov no na twb yog kuv cuab tsov xwb os, tiam sis mas koj tuaj koj hem rau kuv kuj khiav ne. Tam no tsis koj pab kuv na. Li ntawd, txhob poob siab mas npawg, tuaj tom no ces tsis txhawj li. Ces thov na, yuav cas no npawg, muab cov no kuv los kuj tsis tau cuab thiab na. Ua li no koj pab tsa os. Ua tais no los. Ua tais tshaj li os npawg. Tais tshaj ho, tsis tas ntawd ib leeg ua tsis tau na. Tiag tiag li ib leeg xwb mas. Sib zog, sib zog. Ua tais tiag li. Ua, ua cas no? Sib zog lawm, sib zog lawm. Hnyav tshaj plaws li. No ntshe tsov mas cuab tau ntshe tsov tsis dim os. Yeej tsis dim li npawg. Npawg na, ua zaub no cas ha lam tais tes na. Ua, tau kiag ntag. Qoo los. Ces npawg, tsam no na, qhov no na, koj cuab li no es zoo ib yam li tias piv xam li kuv yog ib tug tsov na, ces kuv los no es kuv yuav nkag saum no mus los sis kuv yuav nkag cej no los mas. Tiam sis na, cov no mas cuab tsov, tiam sis na wb yuav muab xov tas nrog saum no na, es tseg tib lub qhov ntawm no na. Ces tsov los ces tsov los kiag ntawm no los na, muab nram no xov pem no xov, tsam no ces nrhiav khaub los xov xwb las. Xov me ntsuj me ntsis rau ces kom wb ua nim no ua, tsov los ces tsov nkag ntawm no los na, ces wb xov tas nrho ntawm no na, ces tseg tib qho ntawm no tsov los xwb os. Ces tsam no ces mus nrhiav khaub los xov xwb las. Yog li ntawd ces koj mus txiav, txiav los. Hais lus me tsam tsov hnov. Koj txiav, khaub zog. Ua tes khau no mas thiaj ib os. Thiaj ib, tsov mas zaum no mas mag tsis mag li xwb lauj. Khaws cov pob txha coj muag no, tau nyiaj tham nkauj xwb tiag lauj. Ub, li no xwb thiaj tau lawm.